«Чоным чайааны» программа узаратча. Чоныбыста улуғ сабға сыххан хоосчы, кӧгҷі, хоос сӧс паза кӧглер чайағҷызы, хайҷы Павел Михайлович Боргояковтың чуртазы ӧсчеткен тӧлге чахсы кӧзідім полар. Ол мындағ пӧзік чидіглерге позы позын ӧскіріп алған тирге чарир. Кӧп сидіктерні тобырған. Ӧӧркілердең пирілген чайаачы оңдайын позы кӱстеніп тиліткен. Пӱӱл ағаа сілкер айында 90 час толарҷых. Аның чуртас чолынаңар піснең хызы Саяна Павловна ӱлесче. Мин кічігде аның чоохтарын матап исчеңзім. Іҷемнең хада чоохтасчаң полғаннар. Иртен иртох олар хусхунмалып, анаң чай ізіп чоохтазып одырҷаңнар, истіп одырҷаңзым. Хайда узупчам, хайда хулағым сиргек истіп одырча. Кічігдегізін сағын килҷең. Абазы 37 чылда репрессияға хаптырып, аттырт салған даа полза, абазы чох халған, ӧкіс халған, іҷезі ағырып ӱреен. А харындастары полған аның, харындастары, улуғ харындастары идӧк чуртас чуртап салғаннар. Кем хайдар парыбысхан, алты пала полған, пизінҷізі минің абам полған. Ну, иң кічіглері, иң кічіг, абамның кічіг Никита харындазы полған. Вот олар иккелең, анаң оларны туғаннар же, піди кем аал полар, анаң іди чуртаптырлар. Кічігдегі тузы аның аар даа полза, піди тіҷең. Кічігдегі тузым минің пай тузым. Ноға олған тузын пай тузым теенін пір хати 2010 чылда пістің хоос редакциянаңар кӧзідіг тимнеенде Павел Михайлович позы піди чарыт пирген. Сағынмаңар, что минің, ниме, пай чуртаам, ниме, что чіҷең кӧп полған, кип-азах кӧп полған, ахча кӧп полған. Ол нимес, ол аны мин пайға санаминчам. Мин пай чуртаам, кічігде вот Политов аалда, мында Сахай аалда чуртаам. Ол туста пістің нымахчылар кӧп полған. Хайда-хайда кӧп полған. Сарынҷылар кӧп полған. Хоос хоостаҷаңзар кӧп полған. Вот мин олардың аразында ӧскем. Чуртасха хайдағ саринаң кӧрерзең, анзынаң кӧп ниме палғалыстығ. Павел Боргояков 5 частығда ӧкіс халып, кӧп ирее-чобағ кӧрген позы чуртасха тың на хомзынмаҷаң. Позын сағысха кирче пір хатап, ниме, аал аразынҷа, Сакеевка аалда чуртаан, тӧреен. Парчатып, кип-азахтары соох полған полбас па. Конторазы кір партыр. Анаң конторазы кӧмес чылынмаларға тіп. А анда хадарҷын, ӱрекен хадарҷаң полтыр ол контораны. Анаң сӱртір ол аны. Чох, палам, тіпче, пеер кірбе, чарабас, тіпче, враг народа, тіп, абаң, тіп. Андағ кізілерге палалар даа хатығ холға кірҷең полтырлар. Андағ нимелерді матап сағысха кирҷең, хайди ӧскенін. Но аның ӧскен ол позының ууҷазында, ууҷазы аны ханҷа-да чыл ӧскірген, анаң ӱреен, пока ол ниме, хада чуртааннар, іди чоохтаҷаң полған, иртен турып алып, тасхар сыхчаң полтыр. Вот ол времяда аның творческий сари азылған охс. Тағлар, суғлар, тіпче, піди кӧріп, ол тағларны кӧрзе, алыптағы нымахтар охс піди тіріл парҷаң, іди ағаа пілдірҷең осхас. Суғлар, суғларның ол хурлап-хурлап ахчатханнарын истіп, идӧк ниме пілдірҷең осхас. Хайдағ-да ниме чоохтасчаң полтыр ол ниме чир-чайаанның. Чир-чайаанға най тың хынған кізі. Мин маңнан халғам анаң сурынарға, синің сағызыңда, тіпчем, ол аал халған ма, халған, а пу хоостаан, пу аалды хоостап пирген 80 час ас парған туста. Ам ниме, чапсых пілдірче пу ниме хоосты кӧрерге. Абазының туразын идӧк хоостап пирген, хайда чуртаан полған, анзын абазы мында аал тастыхти арах, ам позы тура пӱдіріп алған идӧк аал тастыхти, іди чуртас тооза чуртап салған. Хоосха, кӧгге тартылызы школадох пілдірҷең. Хости турчатхан Политов аалда ол тӧрт классха теере ӱгренген. Мин андадох учительцам: «Вот, тидір, пу ӧзі полза хайдағ ла кізі полар», — тіпчелер. Анаң, ниме, мин сарнапчам, класс сарнапчам че. Хор полчаң за мында прай. Хыримзар киліп ал, тыңнап турҷаң ол учитель минің нимемні. Анаң соонда анда Матрона Ивановна полған, орыс ипчі. Чоохтанҷаң, хайдағ палазың син, ӱс-пӧзік палазың, тидір. Кізінің палаларды тидір, аны пір хоостап-хоостап істезің, син онаң мында пасталчазың, тіпче, ардатчазың, тіпче. Іди чоохтанҷаң ол. Ол пала саблығ чайаачы усха ӧс парған. Хоостирға ӧнетін ӱгредіг ал полбаан чізе, че Ағбандағы музыка училищезін тоосхан. Андар ол пастап тимненізі чох кір полбаан. Ана мин одырыбысхам, Тубазар одырыбысхам. Анда мин туғаннар полған. Анда курстар полған. Анда сурбаҷаң, баяны пар, таң чоғыл, ӱгрен, и всё. Ана мин анда ӱгрен, кізі баяннарын сурап алҷам. Анаң соонаң позым баян алып алғам, и кирек парысхан. Ана ол, анда мин аны ол курс полған анда, 2 чыл дее курс полған. Мин аны тоозыбысхам. Чахсы сариннаң тоозыбысхам. Вот, анаң соонаң тоозып ал, ноталар хоостыра ойнапсхам. Нотаны мин пілбеҷең полғам. Хайдағ-хайдағ ниме. Адын даа пілбеем. Нот тіпчелер. Мына кӧрзем, мындағ ла нимеҷектер, анда хара-хара нимеҷектер. Ам анда пісті ӱгреткеннер ол. Аны мыны пассаң, іди сығар, мыны піди, анаң. Мин аны ӱгреніп алғам. 50 чылларда, ниме, мағат ла парғанда, мині армияа ал чӧріскеннер. Армия соонаң Павел Михайлович музыка училищезінде 5 чыл ӱгренген. Анаң школада паза клубта тоғынған, іди пастап палаларға, анаң улуғларға даа сарыннар пасхан. Сӧстерін позы ох пазыбысчаң. Аның сарыны пар, «Пай хазың». Ол аны хайдағ, ниме, пасылған, хыныснаң пасхан пу сарынны. Аны прай ол туста, ол пасхан туста матап сарнаҷаңнар. Но піс ам даа аны сарнап кӧдірерге, пу сарынны сарнап ал полчабыс мында Тӧӧ чирінде. Пу книгалар аның столында чатчаң полғаннар, тигдірбеҷең пірдее. Музыка пасчатханда, творческий беспорядок тіпчелер нооза, аның іди полҷаң. И пу книгаҷахтарын ал чӧрчем ам. Чайаачы оңдайлығ, кӱстенҷік хылыхтығ кізі пілістерін сыбыра алғытчаң. Іди 50 азыра ыр-кӧглер, кӧг пьесалары, поэмалар пас салған. Хоостир кӧңнін тастабаан ох. А кӧбізі ол пу тадар хакас чонының саринаң ниме хоостаҷаң. Чазылар, хойлар. Ол чиитте піди хоостаҷаң, піди кӧр салза, кізі сағын парҷаң ниме. Хайдағ-да сом сур салғаннар. Пу аның 94 чылда сыххан каталог. Анда даа цветной, анда хоос нимелер чох полған, прай ах-хара ӧңнең иділген. Ну вот аның ол тустағы ханҷа иділген тоғыстары ол прай мында сығарған. Ну, прай мындағ ах-хара хоостар. Цветнойның ниме иділбеен анда даа. Но улуғ тоғыстары пу каталогта ол времяға. Аның соонда ол хоостары илееде хоостаан. Музейлерде, Асхыс музейінде аның тоғыстары. Уғаа мағат тоғыстар. Позы Павел Михайлович, хайди тигі, ол кізі хоосчы, катановед, можно адаларға аны. Ол уғаа хынған Николай Фёдорович Катанов профессорны, пастағы учёныйны піске. Кӧп тоғыстар ол Николай Фёдоровичті пасталғы иткен тоғыстар, ол пістің музейде андағ тоғыстар пар. Паза хынығ, ол позы, ол андағ специальный хоосчы образование полбаан аның, я. Ол андағ пӧзік результаттар пол парған, это уғаа хынығ, ол член Союза художников пістің Россияның, это ол уғаа пӧзік планка, ана, кем, признание, хайди тигі, что художественный талант пар кізінің. Павел Михайлович Асхыстағы музейнің чахсы нанҷызы полған, сағысха кирче Алексей Валентинович. Сағам мында аның хоостары, кинделері, кӧг тоғыстары хайраллалча, хамнаан кип-азаа парох. Чайаан пирген кӧп таланттығ кізее морсынызын читірче музей тоғынҷызы. 77 чылда ол ГДР-да, Германияда араласхан выставка, кӧзідігде. Тоғыс «После войны на полевом стане» адалча андағ. Мында аны каталог пар. Ну, пістің позы Павел Михайловичтің чыыпчабыс материалы, пістің пар асхынҷах, кӧмес. Дело номер 95 пістің пар андағ. Анда вот хынығ, уғаа мында ол пар. Ол позы амдағы туста анда кӧп тоғыстар пасха хазнада пар. Германияда, Америкада, пасха СНГ хазнада пістің амдағы. Пу хоос, ну, уғаа мағат эмоциональное представление пу тоғыстың. Пӧзік оценка пол парған ГДР-да, уғаа мағат. Музейдегі Ир Тохчын паза Ах Пӱӱр, Пай Хазың паза Тигір Тай хоостары чоныбыстың культуразын, чир-чайаанға, чуртасха кӧрізін чарытчалар, тіп таныхтапча Алексей Иптышев. Паза пір хоостың хынығ тархынынаң пісті таныстырча. Пастағызын мында Николай Фёдорович Катанов нимес полған. Мында пастағызын пістің Владимир Ильич Ленин полған. Но ол туста отдел пропаганды, даже, получается, культураның андағ отдел полған, ол кӧргеннер, цензоры хайди тигі. Ол кӧргеннер и тееннер: Павел Михайлович, сірер хайди тархындағы недостоверность итчезер, историческая недостоверность. Ноға, потому что, тіпчелер, Владимир Ильич Ленин пістің чирде, Асхыс аймағында полбаан пірдее. Ол Шушенскийде, ол чирде полған, а мында пірдее полбаан. Че аның, получается, соонаң ол мягкий рочка пирге, ол итскен Николай Фёдорович Катановты мында. Павел Михайлович хоосчы, портретист полған. Кӧп портреттер саблығ кізінің пістің Хакасияның, аның Кильчичаков, Михаил Еремеевич Кильчичаковтың пар, Клара Ефимовна Сунчугашевтің, Василий Архипович Угужаковтың, Братислав Семёнович Майнагашевтің. Уғаа хынығ тоғыстар аның, ол артыс салған позының соонаң пістің тархынға, искусство, Хакасия искусствоға. Чир-суғҷылары Павел Боргояковтың адын хумартхылап, наа культура туразына чайаачы устың адын пир салғаннар. Мында устағҷы полчатхан хызы анзына ӧрінче. Окольникова министр культуры полған анда даа. Киліп, мында абамның ады чоохтастырлар. А синің адыңнаң адирбыс, культура туразы пӱдірілзін тіп. Анаң абам уғаа ӧрінтір, иди теенде. Иди ӧрінген, ӧрінген, сахтаан, матап сахтаан ол азыларын. Ну, иди киліс парған, кӧр полбаан. Анаң 17 чылда ол сурығдаң районзар парғанда Абрек Васильевич теен: піс аннаңар сағынчабыс, ундутпинчабыс ол сурығды, тіпче. Ол сурығ иділер. Анаң 18 чылда сағыба килген, пістің мында спонсор кізі табыл парды, Сталбек Степанович Мишаков. Анаң ол матап районға полыс пирген ол чыл, культура тураларына, райондағы школаларға пӱдіріл парған, анаң пістің ол чыл мында клуб. Че ӧрінгебіс матап. Анаң сығара, 18 чылдаң сығара мында тоғынып, сірен парчабыс. Абамның ох оңдайынаң пос тілін кӧдірерге тіп, андағ тоғыс апарарға кӱстенчебіс. Кічіг палаларды кӧдір парарға. Уғаа ӧрінчем, піди абамның адынаң адал парғанда. Мындох орныхчатхан библиотеканың істінде кӧріндіре орында Павел Михайловичтің пос тілінеңер сӧстері киртіл парғаннар. Прайзы даа пілче, хайди ол пос тілін кӧдірҷең. Пістің библиотека тоғынҷызы Любовь Алексеевна анда аның чоохтарын матап апарча, тутча, и пу нимеде, сборниктарда прай кӧп, уғаа мағат, мин хайхап таа парғам, хаҷан ол сығарып кӧртіс пиргенде, хайзы ниме чыып салған ол. Ханҷа газетада сығарҷаңнар, прай нимелер чыып пеер прай кир салған. Прай аның сомнарын, хайдағ нимелер ирткенін прай мында уғаа чахсы пістің аалдағы олғанахтарға, кем чахсы пілбинче, таныс нимес, ӧсчеткен тӧл. Аның кічіг арахтар таныминчалар, олар ӱгретчілер чоохтапчалар, олар киліп алып, мының танысчалар аның. Кӧп ниме чайалған аның кӧңні. Чарыхха алты кинде сығар салған. Кибелістер, чоохтар, нымахтар, пьесалар пасхан. Кӧг тиріглерінде ойнирға позы ӱгреніп алҷаң. Аның инструменттері пар, піди позы чуртас тооза ойнаан баяны ибде чатча. Пасха баянға пірдее хынмаан, ол ла баяннаң ойнап чӧрҷең. От париц, позы ох ит полча аны, тыхтап полча. Чатхан, пір чатхан полған аның, пасха чатхан ал чӧрбеҷең позына. Ол кізіге андағ ӱртӱн килчеттір иди ойнирға, анаң хайлап и нымах саларға. Кізі ӱнетін ӱгрензе, ӱнзӱн нимені кізі ӱгрен полбас иди. А оларның хайдағ-да піди ӱртӱн ол чайалған ох, олар харахтарын кӧмес чаап, ойнап сыхсалар, тохтабин, илееде ӱр ойнирға могут олар. Чоохтар пасхан, анаң чоохтар пас, ол позының пасхан чоохтарына чатханнаң ойнаҷаң. Аның сығара ол чатханнаң ойнап сыххан. Азыл килген кізінің чуртаста тіпчелер зе, ниме, соонаң киліп одырча ол ниме. Иди килген полар тіп санапчам мин ағаа. Аның соонаң ол айтыс-марығларда араласып, орыннар ал сыххан. Пір хатап ол пасхан чоох, вот ол чатханға чарытхан. Анда ниме, пас ол алыптығ нымах иди пасхан ол аны. Кӱстенген, ам даа аның улуғлан таа парған, 80 час ас парғанда даа ол пазарға кӱстенген. Кӧп пасчаң ниме пазында ал чӧрҷең. Кічігде алыптығ нымахтар истерге хынған позы соонаң хайҷы нымахчы полған. Кізі нымахтарын пілҷең, позын даа салҷаң. Позының чайаан алыптығ нымахтарын мин сағынчам аның. Тӱбі чох ээліг харачы соғып, ниме пасхан чоох. Аны хығырып, анаң хайдағ сағынҷаңзым, мындағ хайхастығ нимелер чир ӱстӱнде, а піс аны пілбинчебіс, сизінминчебіс. А хайдағ нимелер суғ ээзі анда, аның хайдағ саринаң кӧртісче ол позын. Хайди аны утып аларға кирек. Хара сағыстығ кізілер пар анда, чарых сағыстығ кізілер. И ол харбазығ парча анда. Алыптығ кізі хайдағ кӱзін саларға кирек, ол нимені утып алар ӱчӱн. Павел Михайлович позына тӧӧй андағох сарынҷы оңдайлығ, ус холлығ Людмила Иннокентьевна Топоеванаң ынағ хоныхта хада тӧрт пала ӧскір салғаннар. Ол пос кибірлерін, пос чонның тархынын кӧдірерге кӱстен пісті идӧк ӧскірген. Ол нимелерге хынарға. А хайди хынмас, ол ибде баян ойнир, пазар, пірее ниме, хайдағ-да кӧңніне пірее ниме кірбин парча, хығыр полҷаң, мині удаа хығыр полҷаң. Кӧрбезең пу нимені, че кӧрбезең, одырып алып, анаң кӧрҷең, хайди піди килістіре итпісчең, полызып ағаа. Піс идӧк ӱгрен парғабыс. Пос постың чонынға хынарға, пос тіліне хынарға, чир-чайаанға пістің хынарға. Ол саринаң пісті матап ӱгреткен. Аның хада тасхар сығып алып, пас чӧрчетсе, ол харахтары чир-чайаанда ла чӧрҷең ол. Вот, тіпче. Пу тағ, а пӱӱн пу тағ піди полча, піди кӧрче, піди пу ағастар хайдағ-да ниме, піди сарнас парчалар тіп. Андағ иди чуртаҷаң ол. Прай истіп, ол нименің. Аның хоостыра тасхар сығып кӧрзе, чир-чайаанзар пахлаза, идӧк пілдір сыххан. Кӱннің сай хайдағ-да пасха ниме, піди кӧрзе. Пу тағыҷах, ол тіҷең, а пӱӱн пу тағыҷах сарнап одырча. А пу, о, пӱӱн пу тарынҷах арах, арса тіпче, наңмыр чаабызар. Ну, хайди-да иди ойын хоостыра чоохтанҷаң. Россиядағы хоосчылар пірігізінің араласчызы, Хакасиядағы композиторлар пірігізінің кізізі, Хакасияның чон узы Павел Михайлович Боргояков чир-суuna, чонына хынызын позының чайаачы тоғыстарында артыс салған. Ол чир-чайаанны матап кӧдірҷең, пасхаларына идӧк читірҷең, хынзыннар пос чиріне. Чир-суғҷыларының хынызы улуғлаза, ағаа читчең ӧк. Чиит тӧллерге аның ады тоғыстарында хумартхылал парған. Павел Михайлович чуртаан аалда, Индіркі Тӧӧдегі клубта аарластығ хумартхы чардығы хызылған, паза пу автобус тохтаҷаң орында кӧгҷі, хоосчы позы изен хазыхтох аның адынаң адал парған.